Maka panca putran yada. Maka lelima putran Ida Hyang Geni Jaya uningayang titiang sané mangkin. Panca tirta Sawiréh mas putran Ida maka lelima punika saking gedang kaikit uningayang titiang nika té maha awinan mangkin kaaranin panca tirta. Maka panca Mungguing ngaran panca punika tegesang titiang asapunapi raris? Brahmana pandita. Sani suluh. Maka sami putran Idané punika sampun kaicén gelar Brahmana. Empu Semeru. Sané kaping rua uningayang titiang punika putran Ida Hyang Geni Jaya, wantah ja Empu Semeru, nénten ja wénten tios. Kaping tri. Empu Gana. Puspatanya. Sané kaping tiga putran Idané wantah ja mapuspata punika Empu Gana. Kaping catur. Empu Kuturan. Sané kaping catur utawi sané nomor papat, putran Ida mapuspata Empu Kuturan. Sané kawéntenan putran Ida sané kaping alit nénten ja kapesengan punika driki. Ampu berada. Pesengannyané boya ja wénten tios punika wantah Ida Empu Bradah. Maka panca magelar iku. Maka sami putran Ida, maka lelima punika sami sampun nglarang kawékon ngaput gala kawéntenannyané. Sedekari rari kucang. Malih uningayang titiang kawéntenan putran Ida makasami punika duk rari uningayang titiang. Sareng sami pada ngudamayang Dharma. Makasami putran Ida Empu Geni Jaya punika nglarang kadarman punika uningayang titiang. Yoga Putra Jaya Kucang Mangki. Sané mangkin uningayang titiang, mungguing payogan Ida Hyang Putra Jaya. Mijil kalih putra. Hyang Putra Jaya punika sané mangkin madué putra kekalih. Milu urat mangulaki. Putran Ida Hyang Putra Jaya sané duuran punika wantah rumaga laki. Mialitan mangulaki. Jani alitan putran Idané wantah ja rumaga wadon. Nah. Mangda ida dané pamirenga sauninga sinareng sami, putran Idané sané lanang punika wantah ja mapesengan Betara Gana. Sané lanang Betara Gana. Punika nénten ja tios wantah ja Betara Gana putran Idané. Betari Manik Geni Manik. Sané istri uningayang titiang wantah ja Betari Manik Geni. Aran putran sané alitan. Punika aran putran Idané, Hyang Putra Jaya sané alitan. Maka sabda né punika wit asiki. Maka pepitu punika wantah witnyané wantah ja asiki. Sané panca ika. Sané lelima punika mangkin uningayang titiang. Hyang Geni Jaya Ningawari. Maka lelima punika wantah ja warih Ida Betara Hyang Geni Jaya. Mangkalih Hyang Putra Jaya. Sané ngwarihang punika malih kekalih wantah Ida Hyang Putra Jaya. Maka sabda kapitu uningayang titiang punika. Wénten Sapta Resine punika sane namanya. Ninggal Bali Dwipa. Maka papitu punika para wikune ninggalang jagat Bali tur matilar saking Bali Dwipa. Pada lunga ka jagat Jawi. Mawali raris sida maka papitu wikune punika ka jagat Jawi Dwipa. Kagiri Semeru ring Jawa. Sane sida punika wantah ja genah sane asli tur mautama irika ring Gunung Semeru. Lantur titiang manguningayang Inggih, Ratu, para pamirenga maka sinareng sami nglantur minakadi uningayang titiang. Pamargin, pamargin Ida Sang Maha Luih maka sami. Lampah sabda resi sami. Lantur punika uningayang titiang lampah Ida Hyang Maharsi sane pepitu sane mangkin. Dandannyane Nara Simpang. Punika taler uningayang titiang, dandan makasami Sapta Resine punika bih sayuwakti anut adung pisan. Sangkan lunga ka jagat Jawi. Sawiréh palungan Ida Sapta Resi, maka pepitu punika lunga ka jagat Jawi. Tangkil ring Hyang Sapunika ja wénten tios, wantah ja pedek tangkil ring Ida Betara Hyang Pasupati. Giri Semeru. Mungguing tetuek Ida makasami tangkil ring Ida Hyang Pasupati, kani malingga malinggih punika ring puncak Gunung Semeru. Ngunak kotang tuaning agama. Tetueknyané boya ja wénten tios wantah ja nunas ajah-ajah nincapang kawikanan katatuan agama makasami. Miwah dharma. Maka yakti. Punika taler nincapang kadarman-darman kawikon punika. Sapunika kayun Ida. Resi Samyang. Taki-takining siwaka guna widya. Wih, Déwa Ratu Agung, pinaka pikayun Ida Resi makasami nincapang kawikanan. Salamining maring Jawa. Lantur uningayang titiang salami resi makapepitu wénten ring jagat Jawi. Kocap pada nur sami. Makasami punika sanak saptaresiné nunas pajah-ajah nuwun. Makasami kawikanan Ida Hyang Pasupati. Betari Geni. Raris kocang. Sané mangkin uningayang titiang punika kawéntenan Ida Betari Hyang Manik Geni. Brahmana pandita. Nolih ngambil. Ida Hyang Manik Geni raris kambil punika olih Brahmana Pandita. Ri sampuné mujatu karmi. Ri sampuné Brahmana Pandita macatu karma kasarengin Betari Manik Geni asapunapi raris? Brahmana Pandita kanti pungkur. Raris Ida Brahmana Pandita magentos saran utawi ketah kabaos pungkusan. Empu Geni. Jaya ngarang. Raris sida maran punika wantah ya Empu Geni Jaya. Kita mangga lengi aji. Ida Hyang Empu Geni Jaya wantah ya setata benget ring ajin Ida. Abang wurung wargan titiang. Nétan wikan. Punika taler uningayang titiang mangda Ida dané sakula gotra sanak saptarsi mangda tatas mangda sami. Kanti Ida Hyang Geni Jaya. Lantur uningayang titiang kawéntenan Ida Hyang Geni Jaya sané mangkin. Hyang Putra Jaya. kawéntenan Ida Hyang Putra Jaya. Sareng kalih punika. Maka kekalih punika ngayang titiang Ida Hyang Geni Jaya kasarengin Hyang Putra Jaya. Kala nuju di Semeru malinggih. Rikanjekan kadi asapunika, punika Ida nuju lampah Ida ka Gunung Semeru. Kala nuju dina becik. Mungguing pamargan Ida Betara maka kalih wantah ja ngrereh ngruruh dina sané ayu, dina kabaos becik. Hyang Pasupati. Rikanjekan dina sané becik punika rika raris Ida Hyang Pasupati ngicén pauwus ring maka kalih punika. Lawan cucung. Né samiang. Mungguing baos Ida Hyang Pasupati nah cucu, cucun bapa ajak makejang. Naling Ida alus manis. Rika raris Ida Hyang Pasupati ngrutuhang baos sada bamban tur alus pisan. Dosang bagus. Nah, kéto cucun pekak ajak makejang, ané jani pekak mapitutur kapining déwa. Cucun pekak jua samian. Lawa, lawa nung wiwéka yan wit hayu. Nah, kéto cucun pekak ajak makejang ané jani pekak lakar mapitutur kapining déwa. sampun jua sadaya. Nah, ané jani nglantur, jani pekak mapitutur, ajak makejang cucuring pekak. Katon pekak pada uning. Nguda té pekak mapitutur kadi asapunika, rikanjekan dina sané becik puniki katonan pekak, sami cucun pekak pada uning. Lawan tata cara agama. Ento sing adulén nyén kapineh ban pekak. Oh, tata cara maagama kéto cucun pekak ajak makejang. Turin pada majenganing. Itu masih makejang suba ngelah agem-ageman tetudun. Ento nyén kapineh ban pekak. Pekak ngicén wenang mangkin. Yan suba kakéto, nyén cucun pekak ajak makejang, sinah sané bangku pekak ngicén wewenang majeng ring cucu makasami. Kemu matulang ka jagat wangsul. Nah, jani kemu to déwa matulak ka jagat wangsul ané jani ketah kabaosin jagat Bali Dwipa. Tangkil ring Sang Guru Reka. Nah, to déwa ajak makejang kemu tangkil ring Sang Rumaga Guru Reka, ditu jagat wangsul. Tumut nyanggra jagat Bali. Suwiréh déwa makasami sampun punika kasanggra ring jagat Bali. Inggih wantah kadi asapunika, renteh pauwus Ida Hyang Pasupati majeng ring para cucunane makasami. Sabdan Hyang Pasupati. Wantah ja kadi asapunika sabdan Ida Hyang Betara Pasupati sane wenten malingga ring Gunung Semeru. Raris Ida ngastungkara. Riwau kadi asapunika, renteh sabdan Ida Hyang Pasupati, béh, ka Déwa Ratu Agung. Makasami punika cucun-cucun Ida nyakupan karo kalih. Mangkat ngungsi jagat Bali. Nah, to kéto cening, cucun pekak ajak makejang, kemu suba I Déwa ngungsi jagat Bali purina. Gelis lampah né prapta. Nénten ja ngetangang siang kalawan latri, béh, Déwa Ratu gegancangan pisan mungguing pamargan Ida makasami. Matur semah nunas pamit. Saha nyakupan kara kalih makasami tur nglungsur mapamit. Sami pada né prapti. Sayuwakti antar galang apadang ring sajeroning pamargi, sami sampun prapti ring jagat Bali. Maring Guntur. Gading wangsul. Bali, béh. Kacingak punika alasané spripit punika kawéntenan ring Gading Wangi. Tur nglantur lampah Ida. Raris Ida makasami punika nglanturang pamargi raris. Kagiring telung bioma margi. Ring salantang pamargin Ida Betara makasami sampun punika napak ring Teluk Biu. Malih lantung Malih Ida Betara makasami nglanturang pamargi beneng kangin. Ring basuking malih napak. Sané mangkin uningayang titiang Betara makasami sampun napak punika ring Désa Besakih.